Kepala pria ini hampir ditelan burung pelikan, guys. Jika pada video sebelumnya burung pelikan hampir menelan 2 ekor marmut, kali ini burung-burung pelikan di kebun binatang ini mencoba menelan wisatawan yang berkunjung. Burung ini memang memiliki kebiasaan menelan mangsanya secara utuh, dan saat lapar selalu mencoba memakan sesuatu yang ada di dekatnya. Bahkan burung ini mencoba menelan sesuatu yang ukurannya lebih besar darinya, seperti pria ini contohnya. Like jika menyukai video ini, dan subscribe untuk video lainnya.